Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Na! PIO na! May tanong ka Maray na aga tabi sa tuya aga boss. Biyernes petsa 21 kan bulanin Agosto bayan 2026. Viva Señor Santo Cristo! waan? Pasalamat lamang kita kay Señor Santo Cristo diyan baga sa barangay Dapdap sa Quasay Paris sa Dapdap, the home of Señor Santo Cristo. Fernandez Pwede man sa Daraga, so mga taga-Daraga area, diyan sa barangay San Roque, Sitio Santo Cristo. Tio Fernandez Siyempre sa paghampang niya tukan kaaldawon ang mahal na Diyos dapat perming ipigpainot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung unyan. Mapalokal, nasyonal, internasyonal. Sagot ni Tio Fernandez yan. Programa ng Tingugan Banwaan nagsasabayo kaya naglalaom na yaom po kamo masabay man lamang sagkod kitang alas 10:30 como fiesta official bagangunyan Ninoy Aquino Day. Tama ba pading nal Ninoy Aquino Day tama kaya baga naka-yellow ako ngunyan. Dilawan ka nga niya. Tanong ka ba? Fiesta official, sana po igo po ni nagarantabay kitang mga empleados kan gobyerno tadaing trabaho baga ngunyan. Mantang wash day, or clean up day diyan sa indong mga harong. Como fiesta official weekend. Sarabay-sabay lamang so iba gayod naghanda na kan pangultuhan. Good morning, Bicolandia! Laging Katuwang tadyan sa luwas ang News Team Mega Force Patrol, Chief Jimmy, Pading Al, Pading Jomar, Tio Fernandez si Joshua, si Karen, si Angel, sa Manibela, si Henry Mata, sa Master Control, sa kuyang kumpadre, si Pading Nal Baldo, kan Jigs Baldo Welding Shop. Jampo yan sa barangay Dapdap, the home of Señor Santo Cristo. Si Pading Nal Baldo ang kasabay tadyan. Tabi sa Master Control para po sa samuyang broadcast. Neto ako ya region wide. Kan mga yaon dyan sa radyo tabi sa AM band. Yan, si Pading Dad ang kasabay tadyan. And then, siyempre sa newsroom, yaon dyan si News Director Mar Dela, kasabay si Ma'am Shia Leron, si Jen Matthew Baleran, bawat usap Nicole Ann Gloriani, sindapuan minasurumada kan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal, pati na po nababasa nindong mga bareta dyan sa samuyang social media platform, mapalo ang DCGB News Online, and nadadangog digdi po sa DCGB kada best na may major newscast as in news break. Fernandez Mantang sa IT, si Pading Nal tayaon po, busy ang tropa sa Ayala Malls para po sa Baby and Mama Fair kang 97.1 OKFM. Sinda ining Jerome Nico Martinez, buda si AJ, kasabay si AJ tabi Pading Nal, AJ Bremen, dyan po sa Ayala Malls para po sa Baby and Mama Fair kan 97.1 OKFM. Ako mapon sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng bayan. boses ng sambayan. Sundo kitang 10:30 si Pio Fernandez. Sige, loaded kita ngunyan tabi na Biyernes, mag-uro-iristore lamang kita kan mga pangyayari lokal, national, and kung abuton international. Standby mo na tabi yung all units not unless na flash report giraray iyan o igwaning immediatamente interview ta. Nasa linya pinag-apudan taman sa tuyang nakakahoron man sa Congress si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kan ako Bicol Party List nganing maedukar kita kan mga pangyayari na apektado po kita bilang individual, buda bilang komunidad tabi nasa linya na si Congressman Pido. Maray na aga tabi, Congressman Attorney Pido, and welcome sa programa Giraray sa DCGB.
Good morning, Pio, and good morning sa Gabos sa Nagantabay ang sa inyong programa. Opo, nagkadua po na nagkaduwang tema pero inuton ko na po kung tabi primero ining so dai pa matapos-tapos na hururon sa barangay and SK elections na as per schedule baga ngani Nobyembre 2. And dakol ang mga nagbuburotong informasyon ano baga mananggad-an sistema kaan kun iyan tabi dai mangyayari ngunyan ano ang pasistema anon dapat nagibuhon, ano ba yan, dapat bang i-postpone or i-extender ang mga termino, and anon dapat na sunodon as per procedure sa lay, and ikabilang miyembro man bagakan House Committee on Laws tabi dyan sa Kamara tabi, Congressman Pido tabi. Go ahead po. Pio, aram mo, dakulon talagang kakaputan every time and kada best mabisita kita sa mga barangay, yung pinaghahapot kan sa tuyang mga barangay officials. But I always say that pursuant to Republic Act 12232, inibagan su pag-extend kang term kang barangay and kabataan officials and the placing the synchronized election set for November 2, 2026. So, meaning, there is a law, may batas na nagpapautob na sa pag-abot kang November 2, 2026, igwaki election sa barangay and SK. However, there are proposals pending before the House of Representatives and in the Senate, tabi Pio. Oo. And that's a good question because you raised whether postponement or extension. I think the proper measure that has to be tackled, if ever mag-push through is really the extension of the term of the barangay and SK officials. Kasi itong mga postponement, pinadeklara na yan kang Korte Suprema as unconstitutional. But as to whether Congress can extend the term of barangay officials, it is within the power and of the Congress to legislate the terms of service of barangay and SK officials. So therefore, Pio, I would say na ang tamang move dyan is to extend the term, not to postpone the election. Iyon, oho. So, procedurally and legally, ba kung pag-postpone ang dapat na gibuhon na move, tapi nagdeklarar naman agad palan kang Korte Suprema na day mapupwede, illegal yan, nudi, ang dapat nagibuhon kung talagang mapagkaoruyunan, igwaning balido, logical na rason, ang gibuhon, i-extendir ining mga termino kan presente nagtutukaw ilihidong opisyal sanggunian buda mga barangay tabi. Well, tama po. And then that's the proper way of doing it. And if you say, is it within the powers of Congress? Yes, the term of the barangay and SK official are governed by law. Meaning by law, Congress can pass a law that would shorten or extend the term of the barangay and SK officials tabi. But as of now, kumbaga so pinagahalat o pinagtataram nindang wala ngayong election, that's still kumbaga in Kuwait tabi Pio. Tama ba? Sa term ko, narunduman ko lang sa term na in Kuwait that's a legal term. It really depends upon the happening of an event or meaning conditional pa. The condition that should happen is that there must be a law that extend the term of the barangay officials from 3 to 5 years. So that sa mga nagtataram na ang eleksyon ngaya sa Nobyembre na kang 2028, then dapat magpasa muna kibatas ang Kongreso. Yan, oho. Mapasa na ma-extendir kan termino bako na ma-postpone kan eleksyon ngunya na 2026 if
ever. Tabi. Well, tama po. Tama po, Pio. Now, And if you will ask me whether there's a possibility, small, slim, big possibility of, extending the term, ako, pinaghihiling ko because this was sponsored by no less than the majority leader, which is the son of our incumbent president, Bongbong Marcos. Sa sapuyang pagbasa digdig, ning basbas kang Malacanang. In the same way that in the Senate, igwaman ki panukala na pinag-file. First, it was filed by Amy Marcos, the sister of the president, and another measure filed by the presiding officer of the impeachment court, Senator Chis Escudero, na kung saan pinag-extender sa term kan sa tuyang mga barangay and SK officials up to November of 2028. So, you can now read the writings on the wall unless declared by the Supreme Court to be unconstitutional. But sa hiling ko tabi, dagos-dagos iyan na pagpasa sa House. Sa Senate, data control yan. Pero sa House of Representatives, nahihiling ko na maipapasa iyan. ay opo. Duman sa House of Representatives, tabi Sir Attorney Congressman Pido, so termino sa kuno rin ipinag-extender sa proposal ni Sandro, ni Congressman Sandro, majority. November 2028. 2028. Okay. So pareho man kasunduman But there sa are Senate. several proposals, but the one that stands out itong November of 2028. Yun, if ever. Opo. Pareho man kansa sa Senate 2028 man. Yes Ayun, po. oho. So in the meantime, tabi kong, andi ba paano baga, pag nadadangog ang araw kayo ng mga hororon, yun na ngaya, pinospon na nga, in-extender na ngaya. So, dai pa man, mga proposal pa lang iyan tabi na These mag-extender are kan just termino. proposals pending before the House and in the Senate. And I think the proper kumbaga appreciation of that is not postponement, but if ever they madadagos ang election, then that will result into the extension of term of the barangay and SK officials. So yan ang tamang apresiasyon dyan tabi, Pio. Oho. Now, Agosto na ko dyan tabi, Sir Congressman Pido, Agosto, nagkapirang bulan bago mag-Nobyembre 2. And sa hiling mo dyan, ang feel nindo dyan sa House of Representatives, medyo makusog iyan na mangyayari. And dahil kitang control sa Senate, in your honest opinion, tama pa daw sa panahon halimbawa na makaabutan sa opisina kang presidente, buda pirmahan? Well, tama po. Like for example, if the House and the Senate resolve and enact this measure that will extend the term of the barangay and SK election by September, so the President has 30 days within which to sign the same. Kung di niya man ito pirmahan, it will lapse into law. But this is on the assumption na matatapos ini sa bulan kan September, And kung di pipirmahan kang presidente. But sabi ko na nga ni Pio, considering that it was the majority leader, the son of the president, who initiated the same, and this was co-sponsored by several party leaders, deputy speakers representing their political parties, sailing ko makakaguna iniki dakulang suporta sa House of Representatives, tabi, Pio. Iyan, oho, tabi. So, natukar na yan sa plenaryo, tabi, sa House of Reps? Sa pagkasakuyang pagkasabot, nakadawa ng committee hearing sa committee level, and this will be scheduled for approval of committee report, and then we expect that before the end of the month, kung di ako nasasala, Pio, baka yan
sa plenaryo na tabi. Opo. Ano so kunyan? Ano po sa mga logical na rasones na nakapalaman na taarog ka na nagbubuto at tabi kung pido? Well, most of the reasoning that I got and coming from Majority Leader Sandro is the crisis that we are experiencing right now sa satuyang nasyon, ano? And of course, the kumaga to adhere to that proposal that talagang gibuho ng 5 years da ang term ka mga barangay and SK officials po. Iyon, duwang mayor na rasones palantabi ano. So we hope na kung baga mananggad kung arog ka yan may speed up naan tanganing once and for all maklear na ining mga kung ano-anong iba-ibang interpretasyon manungod sa SK electionas. Pero in the meantime sa ngunyan in absence kan lay na mina-exceeder kan termino diretso ang election tabi kung pido. Well, in the absence of any law that will supersede or repeal itong Republic Act 12232, which placed the synchronized election on November 2, 2026, talagang madadagos yan. So, abangan ta mga susunod na kabanata, tabi, Pio. Opo. Oho. Okay, kung saro na lang pong tema naman, ka nakaagi-bagang alaw, so hururo naman sa Pilipinas, itong so pambabadil duman sa Ateneo de Zamboanga University, although nagadan man so ng badil na minor de edad, nag-ugot, nag-suicide, nagbutwa naman itong hururon, so ma-speed up itong so criminal liability na mababa tabi. What's your thoughts on this tabi again, Congressman? Tama ka, Pio. Duwang pangyayari na saro sa Tacloban, saro digdi sa Davao recently, ang crime scene eskwelahan. And nahiling ta that the weapon of choice, permi badil, na kung sain pagsadiri kan sa indang magurang or tiyaon or guardian. In the case of Tacloban, the weapon that was used belongs to a police officer, tiyaon. Igdi sa Davao, halis sa iyang ama na kung sa sarong customs police. Mm-hmm. So we see that there's this easy access duman sa badil asin na gamit sa panggagadan sa eskwelahan. We see also the gross negligence or reckless imprudence kay ining mga magurang na ini na tawan nila ki-access sa indang mga minor di edad na aki na makuha na sin magamit sa anuman na insidente nagre-resulta ki panggagadan. And therefore, Pio, dumaan sa tuyang proposed amendment sa Juvenile Justice Act, aside from the fact that we want to lower the criminal responsibility from 15 to 12 years of age and above, pinagmaawot man na kaagan ki provision duman na sa mga magurang or guardian or anyone who fell short of being negligent in safekeeping ini mga badil na ini or firearms will also be held principally liable sa mga insidenteng nangyari araw kang pagagadan tabi, Pio. So this has precedent already. Duman sa Supreme Court kang Amerika, so Crumbley family, sa pisar kan suaki involved sa shooting incident na nagresulta ki four deaths of students. So sa iyang ina-ama man was held principally liable for reckless imprudence dahil napatunayan kang korte na hinayaan niya na magkaigwaki access sa iyang aki duman sa rifle tabi, Pio. Iyon. And therefore, iyan ang satuyang dapat isuso man duman sa pagamenda kang batas. Tanganing magkaigway ni kingipon, maging maingat ining mga pagsadiri kang whether service firearms or personal handgun
kang ining mga magurang na ini. Oho. They maging pabaya as in nagre-resulta sa arog ka ng mga insidente tabi Pio. So, two things. The lowering the age of criminal responsibility from 15 to 12 years of age. Dahil we all know that by the time you reach the age of 12, you have the full mental capacity to know what is right and what is wrong, tabi Pio. Mhm. You know, accountability. And at the same time, speaking of accountability, we should put accountability also to the owners of the firearms that were found to be negligent in their safekeeping. Kaya naka-access itong mga minor na ito. Yan, opo, very well said tabi. Anong tsansa kaansa ko niyan sa Kongreso Giraray tabi? Well, sana it will make sense sa tuyang mga pag-iriba dahil kung dainin prioridad, siguro magiging pabaya man kitas bilang legislador. But we are confronted with two incidents and so many unreported incidents siguro na data aram, but this one was made the highlights, Tacloban and Davao, and di pa daw kita kaini mag-ihero as in pangapudan ta sa tuyang mga pag-iriba sa Kongreso na tawa na inikipansin. Nahihapot ko tabi kung magapaano ta kita digdi in general sa publiko pag mainit sa ng issue, dispose na yung nagtaon ng atensyon, baad kun as time goes by, mag-wane down na naman iyan, matahuban na naman ng panibagong issue tabi, Congressman. Well, sana bakuaro kayan ang tratamento sa rason na dapat maging proactive ang House of Representatives, and the blame will be put on us again if we will not pass the necessary measures. And it's high time to revisit the Juvenile Justice Act na kaning ma-address na ining bagay na. Kasi ang nangyayari, Pio, so mga pagsadiri kang badil, minsan nafa-fine sana or natatanggal ang kilisensya or perpetual disqualification to hold public office, administratively liable lang. They should also be criminally liable, tabi Pio. Opo. Now, saro patabi kong na related sa ining mga pangyaring iyan, access sa mga media platforms na nag-advokar nin raids, dagit, panggagadan, iwan ang perming katakod kayo na nai-impluensyahan para rehoan mga sirkumstansya kan sunambadil so pangyayari na igwan ng impluensya daan na nakukuha dyan sa mga mandaylay na platform sa internet. What's your thought on this tabi, Congressman? Well, that could be a factor, but that's not the proximate cause, tabi Pio, I would say. Kasi takulon man ng mga gamer, tabi Pio. And if we will attribute that online gaming to these incidents, then dapat igwan ako tang mass murder, tabi Pio. Kasi dakulon man na gamer na tultul ang pag-iisip. But it could be a factor, tabi Pio. And somehow, pwede pagadalan, but it should not be in any way fully attributed to those games na minsan ang nalalangog taarog na siguro inot na putunta. Paano ang pagpadakula dyan sa mga aking iyan? Paano sa pagdisiplina? Because as you know, discipline and accountability starts at home. Hilingon ta kung paano sa pagpadakula sa seinda. And I always say that, you know, the parental guidance, ang disiplina, giyakan sa tuyang mga magurang, napaka-importante, tabi Pio. Opo. Sige tabi, kung not unless from your end dyan sa Ako Bicol, may mga gusto pa ka mong idagdag, you have the time tabi, go ahead po. Mayo naman Pio, but I'm just happy to announce that padagos-dagos ang pag-inaugurar ka mga classrooms. Last week, no less than the Secretary Angara of DepEd, bisita ta, 48 classrooms sa MORMS. Kaso hapon naman, nag-inaugurar naman kami digdi sa Rawis Integrated School, another 8 classrooms. And by next week, siguro dumang kita sa PAWA, 12 classrooms for the PAWA High School and Elementary. And dagos-dagos lang Pio, and digdi sa tuyang syudad, it's 3 days to go. For this Ibalong 2-week Ibalong Festival, and today is the
Miss Ibalong, magagayon, matatali ang sa tuyang mga kandidata. Tomorrow will be the street presentation, makulor, pinagpadakula, asin matitibay na mga contingent kang mga barangays, digdi sa Legazpi. And Sunday will be the closing which will participated by so many bands. Oho. Kasabay dyan so sikat na December Avenue, tapos I Belong to the Zoo, and let me invite everyone. Dyan tabi sa may Rotonda. That place will be so lively because it will be participated by local and national bands na magpa-perform libre para sa mga Legaspeño, Albayano, and mga turista na maarabotili sa satuyang syudad. That would be nice, Tabi. Anong oras iyan sa Sunday, Tabi Kong? Alam mo, Pio, sa kadakulan kibandang local bands na nag-volunteer mag-perform as early as 3 p.m. may Ay. magpa-perform na tabi dyan, Pio. O parang Legazpi Woodstock edition. Parang music festival. So, it will end by 11 p.m. Sipon mo ang Pio, 7 hours of music. Yugon mo And then, with the highlights also na spectacular fireworks dyan sa sentro kan Legazpi. So, pinagmaawat ni Mayor Hisham na ibalik sa event dyan dahil kaya ito baga dyan man talaga ang mga event Pio, ano? Yes. Oo, lalong-lalo na sa mga primerong Ibalong Festival. So ngayon sabi ni, we have to diminish and then bring back again the closing activity dyan sa lugar na yan, Tabi Pio. And before we forget, Tabi Kong, baka dyan napunan so mindset na magrilinig pagkatapos maghiling. I-anunsyer na habang Well, of course, sige. Pio, pangapudan ta, gabus man na magpapartisipar sa satuyang aktibidad. Nagduman ka mo, malinig sa lugar. Sana paghali nindo, malinig manggiraray dahil nagpresentar na kimagayon na aktibidad sa syudad, dapat ma-appreciate nindo. And the least that we can do is to make the place clean as we go, Tabi Pio. Mag-anunsyer na sa stage so mga yaon duman every time. Yes, Pio. Yes, Pio. Yes, Pio. Sige. Mabuhay, Tabi, Congressman. Salamat din, Marhay. Salamat, Pio. Marinaldo. Happy weekend and happy Ninoy Aquino Day. Palan mo yan, ano? Opo. Kaya The nakayelo Filipino baga is ako worth niyan. Nakayelo dying ako for. niyan sa online broadcast. Dapat rumdumon tamang giraray that the Filipino is worth dying for. Opo. Mabuhay, Tabi. Salamat din, Maray Kong Pido. Mga tugang si Congressman Pido Garbin Jr. sa tuwing nakaulay taon-taon, di ko pa kitang makakahuron, Tabi, padingnal. Pag okay na, masignal, Tabi, ko sa imo ano. Sige, oras Pilipinas, alas 9:36. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Suramiras po, baka manalo cash. Sa Ginuma na, Hinebra na. Gins Nanalo promo na. May 5 winners ng 1 million cash. At over 100 million in cash prizes ang ipamimigay. Bumili ng Ginebra San Miguel and other participating products. Tingnan ang ilalim ng Celio Cup para sa Senate Manalo. At i-claim ang premyo sa partner redemption stores o sa salesman nationwide. Cash na!
Promo runs from July 16 to November 15, 2026 per DOH FDA CFR permit number 0648 series of 2026. Drink responsibly. Hinebra San Miguel. Huwag kalimutang tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Hinebra products para sa chance manalo. Drink responsibly. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Handog ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat tabi Padingnal and duro-diretso na kita kang programa utangon tamo na mga importanteng minuto diyan sa satuyang Tech Department dakol kitang mga dapat na maintindihan tabi. Nasa linya, nasa tuya man na resident legal analyst saro sa mga luminaryo pag-abot po sa abogasiya, sa lay digdi sa Kabikulan sa probinsya ng Albay,
Attorney Jong is on the line. Attorney Jong, whenever you're ready, you may proceed. The court is now in session. Good morning, Your Honor. Good morning, Sir Pio. Asin sa tuyang mga paraantabay, maugmang Biyernes na makairipanan ko kiraray po kamo. Ay, opo. The court hereby recognizes you as the legal analyst kan bilog na kabikulan. Attorney Jong Tabi, saro sa nasu impeachment proceedings na nangyari and nasentro sa naduman sa testimonya as in direct and cross-exam kan special disbursement officer na nasa opisina mismo ni Vice Presidente Sara Duterte and naging testigo kan prosekusyon. Primero paliwanag mo daw Tabi, Attorney Jong, pwede yan na empleyado kan kalaban kan prosekusyon, iyang gigibuhon nindang testigos Tabi? Bako po yan makangala sa Sir Pio asin para sa kaaramangkan sa tuyang mga paraantabay na kunsain sa padagos na pag-arangkada kang impeachment trial kontra sa Vice Presidente na kunsain dinadangog sa ngunyan ining manungod sa sahot, manunungod sa bakong tama asin sa lang paggamit kang confidential fund kan opisina kang Vice Presidente. So, ngunyan na si Mana presentar kang prosecution o ang partidong nagsasahot si Mrs. Gina Acosta na yung Special Disbursement Officer kan opisina kan Vice Presidente. Kung sa tuyang hilingon sa indang piglalauman na ini si Mrs. Acosta bilang personahe o panginot na opisyal kan opisina kan Vice Presidente, permi ng pigsusubuot na dakula ang porsyento na magpabor ini sa nasabing opisina kan Vice Presidente ning huli ta duman nagtatrabaho. Alagad ang partido na nagsasahot ining prosecution, pinaghiling-hiling ninda na dakulang bagay na makapagtestigo sa ini si Gina Acosta sa saindang pagpatunay kan salang paggamit kang confidential fund, tayo ini ang Special Disbursement Officer na iyo ang may direktang pagkaaram kang paggastos asin aligadong bakong tama na pagpadalagan kang nasabing pundo kang Vice Presidente. So pwede po ini mangyari Sir Pio ta sa irarom kan sa tuyang rules of court o arin man na mga panuntunan manungod sa prosedimento kan husgado, pwedeng apodon kang prosecution ang sisay man na testigos na pigihiling nindang makatabang sa pagprobar kan sahot maski ining testigos na ini may tendensyang magpabor duman sa kontrapartido na kung sa indigdi sa sitwasyon ni Mrs. Acosta, piglalauman ang sa iyang pagiging partial sa opisina kang Vice Presidente, ta duman siya nagtatrabaho. Alagad, ang sa tuyang regulasyon kang korte, may pigaapod po kitang hostile witness na iyo ang nangyari digdi kay Mrs. Acosta, Sir Pio. Iyon, hostile witness, sarong persona na aram tanang mapabor, bias duman sa ibong, pero kinuamong testigo, tego mga importanteng mga dapat maisihan sa paghanap kang katotohanan, buda hustisya. Tama po yan, Sir Pio. Tabako man po ini unusual na sitwasyon o kakaiba, tan sa tuyang rules of court may mga probisyon na pwedeng gamiton, lalo na kang prosecution kung sa hiling ninda, dakulang bagay ang sa indang gustong probaran. Ang pagiging hostile witness para sa kaaraman kan sa tuyang mga paraantabay, bago tayo ni Sir Pio maapod na hostile witness, nangangai po inikideklarasyon kang korte mismo. Sa oras na ideklarar ang sarong testigos na hostile witness, yauna ang magkakanigong epekto sa pagtratar kang nasabing testigo na yung nga ang nangyari digdi kay Mrs. Acosta bilang Special Disbursement Officer kan opisina kang Vice Presidente na dahil nagduwa-duwa sa paagi kang presiding officer kang impeachment court saro ining pinagdeklarar na primerong hostile witness kan nasabing impeachment court, Sir Pio. Opo. Now, kung uyao na siya duman sa stand baga, witness stand, ano so napatunayan Tabi na punto na naipaabot sa impeachment court asin sa publiko Tabi?
Pakatapos na madeklarar po ini sarong hostile witness, daina na dipisilan ang prosecution sa pag-establish kang sa indang mga purposes kung natain na po ang nasabing testigos. Enot na pinakadakulang bagay na naestablisar sa paagi kang testimonya kang nasabing Special Disbursement Officer, iyo ang pag-ako kang sarong sitwasyon na siya ang nag-ingkas kang nasabing cheque na nagkakantidad ki uminabot ki 125 milyones de pesos na iyo ang confidential fund kan opisina kan Vice Presidente sa mga peryodo poon kan Disyembre 2022 hanggang Hulyo 2023 na kung saan sa nagkakapirang sitwasyon ang sa iyang pag-ingkas kang nasabing cheque. Alagad dakulang bagay apuira kang pag-ingkas kang nasabing kantidad yaon sa iyang testimonya ang pag-ako ng nasabing pundo padagos niyang inintriga sa sarong nangangara na Colonel Raymond Lachica na iyo ang head kam Vice Presidential Security and Protection Group. So diyaon di ginagtaririk ang sustansya kan testimonya kan nasabing testigos ang pag-ako ng nasabing kantidad sa iyang pinagtao sa paagi kang pag-autorisar kan namamayo kang nasabing opisina digdi sa sarong security officer na partiman kan opisina kan Vice Presidente. Iyon, oho. Ano ang kuan? Ano ang partisipasyon? Taan na si sentro baga? Bako man na si Acosta so testigos? Bako man na si sentro sa akusasyon sa impeachment? Kundi su Vice Presidente. Paano malaog duman so sustansya na konektado sa Vice Presidente digdi sa impeachment, particular sa Artikulo 1 tabi? Magayon na masabutan, Sir Pio, kan sa tuyang mga paraan tabay na ang sahot sa Vice Presidente iyo ang manunungod sa bakong tama na subuot na paggamit kan confidential fund. Kung sa tuya man ang magigirumduman, kung sa tuya ining ikonektar sa mga nakaaging aldaw-tang pag-explikar kang nasabing sahot, ang paggastos kang nasabing pundo nangangaipo sa irarom kan Joint Circular 2015-01 na dapat ang nasabing confidential fund itinataw ang poder sa sarong Special Disbursement Officer na kung saan iyo na nga ni si Gina Acosta na iyo ang Special Disbursement Officer ka nasabing pundo, alagad magabat ang naging pahayag kang nasabing Special Disbursement Officer na ini ang nasabing 125 milyones na confidential fund sa iyang pinag-intriga sa sarong security officer na may pagkaaram asin base sa autorisasyon kang Vice Presidente mismo na kung saan sinabi niya sa paagi kang questioning asin pagklaripikar mismo kang prosecution na ini sa iyang tinao o inintrigas kay Colonel Lachica ning huli sa autorisasyon asin pagtugot o permiso kang Vice Presidente. So pinapahiling digdi Sir Pio na ang ginibo ni Mrs. Acosta igwaning permiso asin pag-aprobar ang Vice Presidente na ang nasabing confidential fund iintriga sa nasabing security officer. Iyon, duman makukonektar so aktuasyones kan Vice Presidente sa pag-autorisar niya o ang gamit nga ni duman utos, orden na itao ito kay Colonel Lachica. Tama po Sir Pio, takunilingon ta po duman mismo sa naging pahayag kang nasabing Special Disbursement Officer, dahin niya man ini itatao, unda ikipermiso o pag-aprobar ang Vice Presidente komo iyo ang namamayo kan sa indang opisina. So pinapahiling digdi na maski bakon direktamente na inintriga ang kwarta sa Vice Presidente tadaimang kitestimonya para man sa sitwasyon kang depensa, establisado na ang kwarta rin ni si Gina Acosta, alagad makusog na sa idang
tinitindugan ang sitwasyon na iniinintriga sa sarong bakong autorisado na maggastos ka na sabing pundo na kung saan igwaning pag-aprobar asin permiso ang Vice Presidente mismo sa nasabing pag-intriga kang confidential fund. Iyon. Now, naistabilisar ng koneksyon kan Vice Presidente. Duma naman sa pag-intriga na kan kunyan kan kwarta sa kay Latsika na dapat na ito ginibo taba kung otorisado si Latsika. Now, ang sabi man kan iba, ito ngayang pagtao kay Latsika, yun na nga ito sa pag-disburse kan SDO mismo duman sa tamang persona na ikong pagkaaram sa paggamit kan confidential funds kung saan ito papadumanon. Your thoughts on this, Tabi, Attorney Jong? So, ang makakatabang digdi sa pag-analisar ta digdi Sir Pio, iyo mismo ining instructiones manunungod sa paggamit kan nasabing pundo na kung saan ang Joint Circular 2015-01 mahigot na pinagbubuot na ang gabos na pagkapot, paggastos o disbursement kan nasabing pundo sulamenting trabaho kang designadong Special Disbursement Officer. Sa naging pagklaripikar mismo kang presiding officer ni Senator Escudero bilang iyong presiding officer, hinapot ini recipiente daw ining security officer mismo kan nasabing pundo daing maliwanag na simbag si Mrs. Acosta, kaya pinapahiling digdi na igwaning pagbalga sa joint circular na ang nasabing pundo day pwede iintriga kang Special Disbursement Officer sa kiisay man na personalidad ning huli sa irarom kan nasabing joint circular. Ang nasabing responsibilidad dapat mismo ang magibo ang Special Disbursement Officer. Iyon, oho. Dahil ko lang naramdaman, Tabi, Attorney Jong, kung nagkaigwaning cross-examination, Tabi? Ang nasabing pagtistigos dahil pa po natatapos, sangunyan ang depensa naghahapot kimagkakanigong pagklaripikar asin pagkontra. Alagad, kung hilingon tadigdi kumungani ni hostile witness, ini si Miss Acosta, dahil taman i-preemptar ang depensa bilang sarong litigador na nagsusubaybay kang prosedimento, Sir Pio, nahihiling tadigdi na dahil ini i-cross-examine bilang sarong ordinaryong testigos hanggang sa nasa pagklaripikar ang depensa, tayo nga ni si Mrs. Acosta, yaon ang dakulang posibilidad na pabor sa interes kang pigrereklamo o kang Vice Presidente na iyong pigrereklamo sa impeachment. So, kung ikaduman ang abogado kang depensa, dahil mo man pwedeng runoton si Mrs. Acosta, ning huli nga ni tapiga-antisiparta na siya pabor mismo sa Vice Presidente. Taday ninda pwedeng rauton o padagos na kontrahon ang magiging sustansya kang nasabing testigo, tapig susubuot ini na dapat mas pabor sa interes kang Vice Presidente. Ayun. So, interesante man agad, gariday ini na i-cross man agad pag abot kan panahon. Tama po, Sir Pio. Kung sa hindi ining gigibuhon, mas dadagdaga ninda ang dapat na ipag-suporta ninda na maitama ang testimonya kan nasabing testigos ning huli taday manigaran na si Mrs. Acosta sa pagklaripikar dakulaon ang tendensya na proteheron ang interes kang Vice Presidente kung sa tuyang hihimayon ang naging paghapot kang presiding officer sa iyang pinaghapot si Mrs. Acosta kan sa iyang klasifikasyon sa iyang pagtrabaho na naprobara na ini sarong coterminous designated personnel kan opisina kan Vice Presidente na ambot sa bihon pagdain na ang Vice Presidente dain naman ini sa trabaho. Kaya pinapahiling digdi na dakula ang tendensya na ang nasabing testigos pabor sa interes kang Vice Presidente. Kaya dahil nagduwa-duwa ang presiding officer na ideklarar ining sarong hostile witness nganing maging magian na makua ang mga magkakanigong testimonya
na makakatabang sa gustong probaran kang prosecution. Ayun, very well said. Gulpi kami naman tabing na okudan, Attorney Jong Sertabe, and if there is no more other manifestation from the legal counsel, legal analyst, the court hereby orders you to be present again, same time or more or less 9 a.m. next Friday, August 28 for these proceedings. Always my commitment to your court, Sir Pio, asin sa tuyang mga paraantabay para sa padagos ng pag-arangkada kang impeachment, ang sa tuyang mga sunod na eksplikasyon, sa tuyang ireserba sa padagos ng pag-antabay kaining sarong importanteng prosedimento na nangyayari sa satuyang nasyon. I will always be back, Sir Pio, Your Honor. Salamat po. Asin mabuhay ang satuyang mga paraantabay. Counsel is hereby excused. Magbelta ang programa. Huralawig po ang mga hanap buhay pakabareta ni Jen sa newsroom. Lawig ang hanap buhay and we will be right back. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026.
August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol Musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 5 minutos pasado alas 10. Halin sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pigtataong kwenta na ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Erwin Tulfo sa Office of the Ombudsman ang bagong development katakod kang pagbawi ni Orly Gutesa sa iyang testimonya na nag-deliver siya ng mali-malatang kwarta sa harong ni dating House Speaker Martin Romualdez. Paliwanag kang committee chairperson na bako sa na-investigasyon ang lapag ninda kundi accountability. Pinakamarikas na paagi para makamtan ang paninimbagan, iyo ang itaong kwenta na sa Ombudsman ang investigasyon. Yan ang barat akali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga.
Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat tabi June, pading nald out, tata June Napolis in. Doro diretso na kita kan sa tuyang programa ngunya na pagkaaga. So, thank you so much sa tuyang amigo tabi June, si Engineer Dante Baclao. Yan, takasuhapon, formal nang nagretiro sa serbisyo gobyerno si Engineer Dante Baclao as former provincial engineer, so former provincial engineer na siya. Maray na aga tabi and belated happy birthday. Yan, nakaduman ako June sa iyang simple sa nang oro restorya, so familia sa kwan sa PO iton sa iyang pinagkwan pinagtaon ning ondra na makaibanan sa ultimong aldaw niya kan sa iyang official na trabaho sa gobyerno. Yan, diit na turog-tugan June tabi ta mahilig bagay ni sa musiko, igo nga ni siyang banda, igo ang mga komposo pigagamit baga ni Andy Marr, so komposo ni kunya ni Engineer Dante. Yan, and yan na private life na si Engineer Dante. Thank you so much and belated happy birthday. And kasuba ako baga nadangog dito sa Bareta, sa programa ni VP Henry ipinag-report ni Karen na Nicole Ala na pigahalat na sana is kunyan yung office order ni Gobernador Noel Rosal, which will officially designate him as the encargado na opisyal kan PEO. Yan, si Engineer Elmer Diala. Yan. Rose from the ranks ini tabi tatadyon si Engineer Elmer, for all you know, nagpon ini kapatas. Yugun man yun. Kapatas bagano, bako sa paglemenos kan mga kapatas ta talagang dignified na trabaho yan. Pero ang gusto tang sabihon is yung ladder of ano ini succession, pag-ascend niya duman sa kwan sa pag-ascend niya duman sa iyang pwestong pinagkakaputan baka may relasyon ini sa tuyang time o kung ano pang importanteng mensahe. May nagapon sa tuyang listener. Hello, maray na aga tabi. Hello. Good morning po, Tio. Ay maray na aldaw po. Ano lamang tabi? Good morning and welcome sa programa. Good morning po. Sir Pio, masalamat man matutuloy ang eleksyon. Oho, tabi. So sa barangay? Inabang-abang akong balita kung matutuloy po ang eleksyon. Iyo bagat tabi. So paliwanag pa ni Congressman Pido Garbin Jr. and saro baga ining abogado, ang lay baga tabi nagtalaan talaga na dapat igong eleksyon sa Nobyembre para sa barangay Buda SK ngunyan kung daimaning panibagong lay na pipirmahan si Presidente Bongbong Marcos na nagsasabi na i-extender naman ang termino kan mga ilihidong official barangay Buda SK, kung day maning lay na pipirma ng presidente na magsasabing daing eleksyon, ang eleksyon lawos tabi. Ayun po kasi nakakaumay bagang ibang mga official sa barangay. Yeah. Nakakaumay na po. Dapat naman panibagong muka. Hindi po ba? Panibagong muka na naman tayo. Duwang bagay paano yan. There are always two sides of the story. Nakakapanghinayang kung matapos na ang turno, kasumaray na performer na ilihidong barangay Buda SK official nako. Kasi mayroong matino, mayroong hindi matino. Yan. And igwaning mga dapat man, nasalidahan man talaga man, na dapat malawas mo. Always two sides of the story yan tabi. Ano po? Opo, thank you po. Salamat. Salamat din maray tabi. Salamat. So yan offshoot kan pakipag-ulay niya to kay Congressman Pido kasubago sa primerong kabtang kang programang
tingog kan banwaan. Now, diyan kita sa PEO, si Engineer Elmer Diala, iyo ang masunod ng enkargado. So pighalat na sa naman tabi kan ko. Apudang ko daw tabi iyon, balaon ta kon magkunyan, magtugot na mag-interview. Si Engineer Elmer na Diala, yan, apotanta daw tabi sandali mo na ta. Aramon takon tibaad lamang kan di kan sana mabalo sana kita sa satuyang bagong provincial engineer yan Aberdaw tabi ay natataday akong internet connection na pondo so connecting baga nanta daw tabi ta yan baka lamang magkuan mag-signify. Kung di okay lang, makunan tatabi. Yan, bad mag-kring. Madali. Pigapudang ko, makuhaan taning initial na mensahe lamang. Tibaad, bakong masyadong busy si Engineer Elmer na Diala. Ano? Hello? Ay, Sir Engineer Elmer, maray na aga tabi. Good morning, tabi, Sir Pio. Opo, can I put you on air tabi? Makisuyo lamang kung pwede ta ka ma-interview tabi. Hindi po ako pasensya na. So kung igwa ka ng office order baga tabi or naghalat na lang tabi? Naghahanap po, kaya di pa ako makaan. Day pa man iyo. It's but proper na day pa man managad o day pa man. Baka sa Monday na sir Day ko po, baka aso is mo para pa. So baka auto or day ko para. Iyo. Pero may mga nag-turnover na kan gabos-gabos. Turnover na pa. Sige. O yung masana sir, day ta ka na inon arita, day kaning permiso tabi. Sige, thank you so much. Thank you. Okay, mga tugang. So yan po, day nagtaonin permiso na tama man na day na magpa-interview, taday pa man so office order. Pero na-confirmar niya na igwa na ning turnover kan mga gabos-gabos po dyan sa Provincial Engineering Office. So, yan po, tabi yun. So, welcome sa tuyang panibagong mapadalagan kang Provincial Engineering Office na si Engineer Elmer Diala. Nagpoon yun kapatas. Diba? Ano nga niyang kunyang kang kapatas ang trabaho? Basta sa succession, pataas yan, parang sa baba, pataas. Sagkod na nag-abroad siya for a while, and then nagbultada diyan sa provincial government, nakakuang item sa GSO ata, then pagtukaw ka ito ni engineer ni attorney Greg Slagman, nagi siyang assistant provincial engineer. Yan. So sa iya ang viral of succession, siya managadaan salida na. And sabi ni Engineer Dante Baclao, pinag-request niya managad kay Gob na kaipuhan, igwa ng i-designar tanganing. So, transition, igong makukunyanan, mapapalisan. And this process na kung ano ang mga mag-transpire patabi dyan sa Kapitolyo. Manungod sa pwestongan sa PEO. Yan, sabi. Di yung tabi, tama man yun, maski ako man, day pa man ako mataonin pahayag ta, day pa man sa office order. Marauton man nagari ka na kunyan, adelantado kunyan ka, tama man, it's proper na araw ka yan tabi. Daw next week, resulta kan petrolyo ta, day bagad yun yung nangyayari. Matagas talaga ang matagas ang Iran. Ay nako. Masabutan nakikihuron tapos bigpa para haharas bigpa para palugto kaning missile so kunyan. So mga nag-aging barko duman sa Strait of Hormuz. Yan. Iyo po yan tabi And then tabi palan kasubago sa pakipag-ulay niya to kay Kong Pido, tibaad lamang mapunan ngunyan digdi sa Ligaspi tibaad mapunan ngunyan digdi sa Ligaspi ang sistema na clean as you go. Yan, pareho duman sa Japan yun na pag igong mga event, so mga naghiriling sinda mismo ang kusang naghali kang basura. Aber daw tabi
testing unta, ining nag-adang-adang na closing musical festivity. Alas 3 mapon yun, ninhapon. O dyan sa rotunda. Matinding turugtugan, nag-volunteer. Ta sukaugmahan kan mga local bands ha. Volunteer ni kadakol yun. Alas 3 pa sa ninhapon, mapuunaan barakbakan dyan ng tugtog. Parang musical festivity, musical festival, Woodstock, Legazpi. Yan. Matesting niya to may naipaabot ayan kay Congressman Pido and bakal ipapaabot man yan sa city government kay Mayor Isyam na arugon ta itong sa Japan ang kultura asin disiplina kan mga Hapones na pag-abot sa kalidigan mo na disiplina number 1 ang Japan. Yan. Pag supiga para istorya ta baga digdi. Pag iyan bagang football yun, grabe an kuangkaan, grabe an entusiasmo kan mga naghiling kan football. Grabe an sa indang passion worldwide. Yan. Pag ang nalalaban sa football championship sa international Japan, siyempre yaon sa mga Hapones. Para mong gigibo, pagtapos ng laban, win or lose yun ang Japan. Kikot nida subulsan ninda, may mga dara pala na garbage bag. So itong baga, pipurot ninda ang mga basura. Kung bako sa bilog na stadium, so iabot kan mga presente duman na mga Hapones. Nya sa kadakulan kan mga fans na Japanese, nalildigan na ng bilog na stadium yun. Pipurot nila na basura. Malinig talaga. Ngunyan, kan mag-interview kita kay Congressman Pido 2 days ago, and ngunyan na-reiterate na tibaad lamang yun. Pag may mga aktibidad digdi sa Legazpi, ipag-anunsir dyan sa stage. Pag may kuhan, tabi digdi sa Legazpi, may disiplina kita. Pagkatapos kan konsyerto, magpurot min basura. Yan, magdaranin mga garbage bag o kaya mga saradit na basura, pwedeng ibulo sa orwat. Testing unta daw tabi kung mangyari iyan. Tayo anunsir da sa stage yun. Sailing tabi nindo, mga paraan tabay, kaya daw tabi digdi sa Legazpi kung bagaman nagdapangyari yan. Kaya daw, lita kaya sa mindsetting man lang. Mindsetting man lang tabi ang sistema kaan kayang-kaya yan. Sige, sarupang report bago kita magtapos kunya na simana. May dagdag na istorya hali dyan sa sayang mana AOR si Angel Mustaza. Hali dyan sa palibot. Angel, what's happening? Good morning. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dugang Pareta, ikinaalarma ngunyan kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay Sir Pio ang eksistensya ng mga liquid marijuana sa satuyang palibot. Sigun kay PDEA Albay Provincial Officer IA3 Noe Brigel, anato na Sir Pio sa mga magurang na reparohon ang mga aki, partikular na ang mga nagagamit ng vapes. Dahil ang datibaad ngayon ang mga pinagamit kayo mga flavor, dito mga Sir Pio sa mga vape na yan, iguanin flavoring, iguananin marijuana. Kasubanggi kaya Sir Pio, kana nadakot ka na mga otoridad, ang sarong high value target na individual matapos sa sarong bypass operation doon sa barangay Puro, Legazpi City. Kung sa'yo na-upload duman Sir Pio sa Shabu na nakuha sa iyak, may go Sir Pio nin mga cannabis vape carts na flavoring ngaya kaini uning fruiting top iyo ngaya ang liquid marijuana. Sir Pio kay Sir Noe Brigel, sususod pa rin hindi nga to sa itiga pa ilang pa sa magkakanigong proseso man dahil may mga informasyon Sir Pio na ang mga parapiano sa ini mga estudyante mga eskwelahan Darakulang eskwelahan digdi sa Legazpi City. Sa Lunes, Sir Pio, ang holiday kayo ngunyan, naki-schedule ako Sir Pio na kuro na interview kay PD Noe Brigel kung available siya sa oras mo. Dahil lang bako ngayon inimarkay na pangyayari digdi sa tuyang palibot. Dahil na ngayon ngunyan na lilikay tangani ngayon sa mga impluensya ni na mas kanong illegal, ining mga aki dahil lang taan na na-involve sa Sir Pio, ining mga estudyante sa Manibabang Eskwelahan, nagkaduwang eskwelahan na unang bitan sa tuya Sir Pio, ni Provincial Director Noe Brigel. Roger.
Yan po, Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, sa Dusugoy ang PYJ Enterprises sa Barangay Oro, sa Legazpi City, ayun po, Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Tabi Angel, sa dagdag na istorya halid dyan sa luwas. Siyempre, sa Giraray. Sa pangaran kambilog na tropa, kan news base, kan technical department, mega force patrol, kan IT. Kami po naglalaom na natawan naman kamo ning serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa paagikan informasyon kalingaan asin iba pa sa programang Tingog kan Banwaan. Viva Senyor Santo Cristo, happy weekend ay maghali. Tulos na masunod po ang samuyang news director Mardela. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang